Merheba, merheba. Merheba, gêl embazon. Şima se kên, selamet? Şima raşt vac, êr bername min o, program mi çin ya. Mi niwaşt ez êr program bikir. Ez programon têna nikna, programon tor mêmonona kena. Mêmonon xwu iz vêr cêra kena hazir. O pîya qal kena, yo gündem nona rue. Ser kultur û senat qal kena. Embazon xwu yê şaîron ona, embazon şar mo zon dadî mi xizmet ken, dêrwono ona. Vizêr ma grubon ser qal kerd. Êre roniştî be, hela bîne zonîya. Ma yê her ca qal bên. Eke bonên, embazê ke guştarî kên, ez yo çî eşkera kir. Hela bîn embaz vijyayê çî wazên xwu îspatik çond kird. O namê ma don qal kerdiş, zon ma ser qal kên, o zon ma qal nikên. Heqeten inê yo çî binê zaf eyb. Ma amê serrê 2021, hema zî ma kird, ma zazay, zazay ça ra amê ma ey qal kên. Êgî qal kên iz xwu zazay. Yanî çiney eke ma kar û xebatê kultur, senat, kar û xebatê siyaset wetonê ma kar û gurî kên, çi rey zî ma xwu tatmîn bikirdîye, ma o kar û gurî nikên. Ez xwu sey cuyeyîş xwu vajir, hetonî ke mi wextê gurî nikerd. Wextono ez kird bîyaz, mi kirdatê kerdiz, çi lazim kerd ma o kerd. Ez çi bawer bîya ma o bawerê xwu arca. Semêd ya, semêd ew gurî ya, vêşonê bise vêşonê, teyşonê bise teyşonê, piyerdeyîş se piyerdeyîş, dêr se dêr, şîr se şîr. Ona qedo cuyeyîş, cuyeya. Ama ini zonok ez a qal kena, qey xatirê inî zona ez cuyeya. Qey xatirê inî zona sê tê tênon ez itya ija ronişta, pasê ronişta, o meseley pero pul ser, şöhret ina dünya ser, xwu ailê xwu têna biqeyn, o semed iz çerey mi tenezul nikerd, tim iz fedakarî kerd. Ço îtiraz ço iz inî gurî çinik. Ama tey însan ma vijyayê xwu zazay, xwu ra von îllahî ma kird. Ya ti kird ib, ma kirdê tu ra tuê nivon. Zaza yo milet a, yo zonî est. Ini zonok ez a qal kena, ini zon zazon o. Ini zon vizêr perê ra namo dinya. Ini zon vizêr perê ra nicîyo. Ini zon guerê hin tarîxçîyon 4000 serro yo milet a qal kena, guerê hin tarîxçîyon 12000 serro milet a qal kena. Ini zon tuê ma çarşû de pazar de itya ra ija ra piyonz nêrno nar kîye. Ini zon ma tuê yo, heşa yo xiyar nû ma pazar ra nar de ferqe nikerd. Ini zon may ma qal ker, ma musne, ma hay qal kên. Û ma cir wartê vijên. Ke ma watono vo ma zazey, mestê ma bên bestên tirkona. Hela bîn mi yo gonî bername sîyer kerd. Ma, namê ma dono qal kên. Ya eyb yo çî ya. Eyb yo çî. Ti tarîxçî nî, tarîx ra qal kên. Ti kulturcî nî, kultur ra qal kên. Ti şaîr ra nî, şaîron ra qal kên. Ti partîcî nî, partîyon ra qal kên. Ya ehendiz niben, yanî ehendiz niben, ehendiz niben. Çi yo bine tefekur ken, yo bine aqil ben, çi yo bine aqil ben. Eke înî merdimê qal kên, meke sinî siftid vaya. Wextono ma xo ra vatê ma Kird, yin xo Tirk hesibnên. Wextono ma vatên ma Kird, ez xo ser vona, yanî namê mi sitê ê qalon şenî jewan zerona. Wextono ma vatên ma Kird, vatênî elhemdulillah ma misilmon. Eke ma von ma Zazay, von şima new vîjê. Ya arkadaş, ez 50 serr o Zaza ya. Moy xo ra bîya 51 serrî ya Zaza ya. Hereket Kirdon iz mi xizmet kerd, semê zon dadî xo ya. Semînî zona. O çax iz ini zon şoxulnên. Mi dêr vatên, şîr nuştên. Ez a vona kî ez 7-8 milyon yo milet a. Coğrafyê mi yo a. Coğrafyê mi bellî ya. Urf edêt mi bellî. Zonok ez qal kina, xêj Zazon ço fom nike. Ti qeyna raştî ra bên çarnên itya û ija. Dêr tu çi yo? Yo nî hereket Kirdon tu qebul kenî, tu xo qebul kên. Qisûr ci mon. Yanî ti nî hereket Kirdon ca gên. Ti nî hereket Kirdon asên, hey verdê. O nîz kar û gurê tu kê xo nişên ru, zêm Zazon kên. Ini Zaza devletçî, ini Zaza nizona faloncî, ini Zaza nizona beboncî. Yona gurê tu çin? Yona meşgulê tu çin? Yona dêr tu çin? Eger meqsed tu Kirdawarê ya, Kirdê ya, a buyur 50-60 heb partî Kirdon esta, yo partî ca big bixêvtir. Ti ma ra çi wazên? Dêr tu çi yo? Yanî ez zon xo nusina, ez vona ni zon Zazakî yo, ez a nusina, ez şîrê xo nusina, ez bernamê xo kina, zon dadî xo qal kina. Ew zonok tu doğru dürüst Tirkî yê nizon qal biki, ti ê zona bernamon kên, çi namê mi şoxulnên? Dêr tu çi yo? He? Dewleta pey paştê kom da? Inê taybetmendîyê hereketon Kirdon a zêlqe tey Kirdçîyon. Hereket Kirdon ti kom partîyîne bigir, no tor Îran a, no tor Îraq a, no tor Sûrîye, no tor Tirkîye, peywendîyê yin esta. Hela yona hereket vîca, hema cad yo etîket non pa, von inê filanca ro. Pê paştê inî inê est. Inî pê ya paştê inî ajan esta. Pê paştê inî filan ajan est. Pê paştê inî filan partî esta. Ya binê bişarmên. Ew ba ma neşkin gijî xo şone bikir. Ma neşkin serê aş biyar. Pê paştê ma kom est? Pê paştê ma kom est? Kom paşt do ma? Ey paşt don ma, yo şîrê ma beyon kên, yo bernamê ma guştarî kên, zonok ma yê qal kên, ey înson. Ti inî pîrun kên, tawanbar kên. Yo çîyo hamu ez 40 roco, tê înson ma ez mereq dê ma kê xud betal e şên sîyer kên. 40 roco, vijyo von Ziya Gökalp von, Zazon von, hanî von cîyer ra vînir, xirab vînir diye von yo namino Zazon. Ya ona xur îdey pîya, Ziya Gökalp yo zonzano yo merdim. Eşîret Kurdon ser, coğrafyê Kirdon ser, xuz Kird. Yo xebatê yi esta, dewlet ir keda. Dewlet e xebat ê ra beyan nikina, nika ey cewgî Kird nuşt, Zazay nuşt. Çi nuşte ha mo ra vijnina, tira verdena, tira kena dûr. Yin xu ew Ziya Gökalp xu hanî war tê nivjên. Çiyok semê Kirdona bo, çiyok semê Zazona bo. Ti ma ra çi wazên ya? Dêr tu çi yo? E vona madem ti namê mi ven, namê mi qal kên, bo ez a namê merim nidona qey, çunkî ez ho mi sîyer nikin. Eger ti namê mi dono qal kên, o zaman heq qemara bi mi ez biyêr vajir, ti hey derheq mi qal kên, ez cewab ti bidir. Ti ona qidi demokrasî. Ona qidi demokrasî şima on. Bo şer ra, bonê şer ra, bonê Tirk hetonê şo lengon çênê yon bînon. Hona meclisî yên pîya het pîya qereron gên. Hetonê şo lengon çênê yon bînon. Hela semêd eskêr xo ya, semêd polîs xo ya, semêd qanûnon xo ya, yo çî bise pîyer pîya cir wartê vijî. Ti ona bên yo. Ti Zazon ona qezenc kî. He? 8 milyon înson nemo yo xo ra von ma Zazey. Ti timiz vaj ez kird a. Kom ti kird qebul ken, ti destirmayê bise kên. Şu destirmayê bikir, ma pê îtiraz ma est. Mi zî destirmayê kerd. Ez pê şeref iz vînena. Ez wazena yo welat Kurdistan serbixwe azad iz virazîr. Ene watono mi va ez Zaza ya, mi kimlikê xwu, mi nasnameyê xwu Zazakî da ver se, ene ben çi? Ero kirdon ken parçe. Kird zaten letê letê. Tu kird yoy se ez yin parçe kir. He? Kird eger yoy se ez yin kena parçe. Bî vajê ya ma jî cîron el însaf, kird mileta bindest a. Hetonê inkê anika tekoşîn kena. 200 serro nika gon dona. 200 serro çiyok yin sari ser amo, çoy ser namo. Şima qey ona qedî kên? Şima qey ine hereket kên letê? Ez o çax vaj la ino merdim o raşt o bo tira kird azadîyê xwu ha berda sey Îsraîlon arda yo ca. Hey şên vero welat serbixwe azad. Ma z binê yo coğrafya cîron yo bînonê. Ma z yin leti mekir. Wa ser kur. Ma na fedakarî kê ma kerd az. Hîla embaz mi. Şima her yo yo kuçe d vinêt yo partî nerre. Şima her yo yo quncik id nişt ro yo partî nerre. Her kes von ez axe, her kes von ez serok a. Her kes von partîyê mi raşt vona. Her kes von tuzikê partîyê mi rind a. Her kes von manîfesto partîyê mi raşt. Her kes von îlîşkê mi mesela raşt a. Şima ma ra çi wazên? Welhasilê kelam, embazên, ez nika bername Facebook, YouTube ser kena. Şima nêşkên kamera bişo, ama merdimo biwazin dereq qal bikir. Mi niwaşte bername, bername mi zaf, sewê bername est, yo senatçî ma ben tor. Bir, Emîn Aslan ser hîkayetê kitab xo ya ma tor ya roportaj kên. Bînter Mehmet Tuzin Dêrsim ra ben tor ma, ma zon ma qal kên, zon xo ser qal kên, çi derd ma est ma qal kên. Ya mîyerê ena çîyo ma mekên, yanî çima ma nîk xo r kedo emek don, ma yê şên kar û gurê xo yên, û ma cuwa pê zî yên yo bîno derd xo ser vacîyên, yo bîno ra von. Yo keso yo dêrê xo esta, yo şîrê xo esta. Ma venci don, kên mêmon xo, pîya qal kên. Ti ma ra çi wazên ya? Ziya Gökalp von Zazakî veta. Yo Zaza yo milet esta, yo milet. Hay tu çina esê ke qirbon. Zaza yo milet a, Ziya Gökalp kom? Yanî, abo tira ti von Ziya Gökalp, ez pir arşîv bi. Arşîv a Osmanlı ya tiya mi ver, abo mi not guret. Şima wazên ez sibê pelit guşt çî bikir. 1900, efo, 1119 û 1708 id arşîv Osmanlîye etiya behs Zazayon kên. Hema pîya Ziya Gökalp tu name dinya çinî bi yanî. Hema pîya Ziya Gökalp tu çinî Zazay, behs Zazon ben. Arşîvon dewlete. Eke ti von arşîv, eke ti von belge, eke ti von tarîx, tarîx pê belgeyona ben, pê îdona nêben. Yanî tarîx yo tene neşken pê îdona vaj, ene Zaw, Ziyaw, ija ra Zazaw. Ene nizona Kurm, ija ra bu Kird. Nizona ene çî, eyb yo çî ya. Çî wetirîn, eyb ya. Tarîxçî nî tarîx qal kên. O yoz tarîx Kirdon, tarîx Tirkon, tarîx nizona zaf mileton, şar xerîb nuşt zaten. Namê Tirkon kom naw pa? Çînon naw pa. Yanî ke mesela yo qij watono muay xo ra ben, nîyo pî yi nameyî non pa, nîyo muay nona pa, nîyo xal non pa, nîyo kalik nameyî non pa, nîyo dapîr, nîyo bapîr nameyî non pa. Ê yo cîron xo ti şekil yi von. Yanî mesela ez Sarconij a, Sarconij kê kalkon mi ra vatên kê Hesên Macîr. O namê pê kalik mi naxuya. Namê kalik mi normal Hesen, Sarconij. Ama watono genc bû, xuert bû, hamo Sarconij mend. Bacê tira vat Hesên Macîr. Yanî ene namê eger ona qedo se, aw qede hamo sirasneyîş. Zazay pê Zazakî amê sirasneyîş. Ti Kird, ma çend ma ra von, ti dî Tirkî von yerel isim. Yanî cîyer ra namê. Kurmonc tey von Kirmonc. Tey yo qisim şarî ma Çolîg von Kird. Yo qisimîn von Zazay. Ti yên ona ciyer hêt Sîmser yanî Adiyaman von ma Zazay. Ti yên hêt çî, Sîwerek Nemoyî von ma Zazay. Yo qisim yin tesîrê meselê Kirdasîye menda von ma Kird. Ya ama dinya alem pîyer ti xwu ona berzik erdiz resmî dinya û alem, yanî Tirkon çi eleqey xwu çin. Ti şuêr UNESCO z von Zazay, ti şuêr Almanya z von Zaza, ti şuêr Fransa z von Zaza, ti şuêr Çîn z von Zaza, ti şuêr komca von Zaza. O sobnaz, ti kom Kurmonc persê, ti vaj ti çî von ez Kurd a. Eger ti vaj ez Kurd a von tu çare mesela, bo nimûne ti vaj ez Dêrsim re, ha von ti Zazay. Yanî ti xwu rê pey sekên, yanî hereket kirdon sîyasî, polîtîk û rewşenbîrî yên Zazon ra her kes ra von Kurd. Wa vajêr, ama ina îlla him raşt yo çîya diye yo qeydî çin. Eger bibîn se, eger bibîn se, êr ega 7-8 milyon Zaza mon hereket kirdon henî zey desermayî zî kên, nameyê kadroyên zafê yînî kot nameyê yînî Zaza w. Ega yîn riz yo çî bibir, zon dadî yîn ir yo mekteb bibir. Ega zon dadî yo dernek bibir, yo yürüş bibir, yo festîval bibir, yo gaxon bibir. Ine miletê tu ya, ti vonî ya Kird. Înî ê Zazakî qal kên. Zazay, wa pê, têna wa yo konsert, yo şow, yo gece. Gece Zazon wa bib. Qey çina? Bi namê yobîyayîş, tekbîyayîş, tek, tek, tek. Hela Erdoğan von tek, şima ço îtiraz nikên. Von tek, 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 şima pê yarî kên, şima von tek. Xelet a. Çinêre xelet a ey ra. Yanî şima raşt von. Yo çîyo xelet tek, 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 tek niben. Yew arkadaş, yew embaz, yew heval, yo tek milet xwu rê ine keykerdiş nasyonalîte yo. Yanî ulusal yo key. Fransız waşt yo zon virazer, çond miletê mon bîbî xwu rê helney. Ereb iz dahîl. Tirk waşt yo tek, yo milet virazer, Kirdon, Lazon, werhasil miletê bîn pîyer binate zon yin helney. Ê ke Kurd iz wazên yo welat ruên heq yin o. Yiz wazên lehçe, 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 lehçe. Ez lehçe qebul nikna yo. Ez watono mustakîl yo zon xwu qebul kena se, heq tu çin ti mi ra weçon panir, ini itya ro, ini ija ro, ini cover Kird ib, Êranuk, Zaza w. Bîleks, vêrcena Zaza ya, inkê dahana azad a, Zazakîyê xwu dahana zaf qal kena, dahana zaf dona vîneyîş, dahana wa zaf basir. Ti ini kar gurê mi ra xizmet, ini xizmet mi ra hurmet tu çin se, min a pê qal mekir. Ti min a pê qal kên se, eger tu gonî bername di qal kên se, ti nuştis id qal kên se, o wext id o bernameyê xwu di heq vati bid mi. Heq vati bi mi. Ti heq vati mi nidon se, ez tu ra vajir çi bingeyê ini gurok tey von çinik. Embaz mi ço çin, Mehmet Sarı. Ha tu ha embaz tu ferq şima çinik. Ferq mi est, bo ez macîr cîron a. Dona xwu sîner. Mi semê Kirdona henzar rê merg ra vîyerta ra. Ço eşkene înkar bikir. Semê welat Kurdistan ra ez tesadufen a cuyîna. Ço eşkene înkar bik. Ama ez êr semê Zazon az êr lazim kese merina. Ez a binate da. Ev vizêri mi çî bîya sê carmîyadon wirişta mi kerd, êr zi sê çîya se, sê carmîyadon vona. Ama çîyok ti zon sinîn, Mehmet Sarı. Çîyo ecêb hereket Kirdon, ço nivon Zazay çinî. Von şar ma yê Zaza. Hereket Kirdon pîyer ona von. Namê partîya nêwazena bi, ti kom partî ra vajir, von şar ma û Zaza. Ama mo ma ra Zaza ês vijên, von ma Kird. Yew partîyêk hanîk sîyasî ti temsîl kên, ti endam yînê, ti cir xizmetkarî kenê, tu ra von Zaza. Von Zaza. Von şar Zaza. Von Zaza înadî. Çi von se von. Von Zaza. Ê wexto ma jî cîron vaj Zaza qey, yanî, zuar pêra şen. Çîyo zuar yîn ra şen, çîyo ma raştî von. Yanî ma raşt çi ya? E von ene zona ez qal kena, ene zon dadî min o, ez lehçe qebul nikina. Ti pê zuar do mi qebul keriş ya. Ez lehçe qebul nikina, ez miletê Zaza bîwer niverdina. Bîwer nî. Hetonî ma weş ib, miletê Zaza bîwer nîya. Ez lehçê tu qebul nikina, ez lehçê nîya. Ez gil darê tu zî nîya û ez pêl darê tu zî nîya. Ti dar ib, ez bi pel, ez birişir, bi wel û namê tu zî ben lehçê, ma bî Kird pîyer pîya. Kirdê ona qide esta ya. Tirk bacî, Tirk tu înkar kên, zon xo on pê zuar tu musnayîş dewletî esta. E yo bira tema dewlet çin a, dezgeh çin, çî kis çin, ti hey mucadele kên, ê za mucadele kena, mucadele azadî şaron o, xelkon o, mileton o. Ez xo ra behs kena, zuar tu ra şen. Awk zuar ci ra şen, çî nû ya. Ma vaj, yo partî, yo cidî, yo tuê nû yanî. Pîyer destirma enî ey partî nî. Partîyê nat, partîyê wet, A, B, C partîsî. Pîyer iz destirmay. Pîyer iz destirmay, destirmay belaş destirmay yanî. Welhasil, çi sarê şima bidejnir, heqeten, inî zaf yo çî, ez bi raştî ez vajir, ez programon xo siyaset nikna. Program mi, program kulturî senetî. Ez çiqas wazena ina xet id bimon, tey tey dûma rê ma geyrên şeyn yên ma besên itya ije. Ya ma Kirdon id işbirlikçî est, yanî xayîn est, qurucî, mon dewlet, mon partîyon dewlet ca gên. Wele rojêk bîyer se eger şima xatir yin iz gên ci çapkon iz kuên. Înî ona qal kên ya derêk ma d. Cir çapkon iz kuên. Nîyo von kê ap mi ra, nîyo von kê xalo mi ra, nîyo von eşîrê mi ra. Bo mon qurucî d bis, cir wartê vîja, mon xal min o, eşîrê min a. Von ca go tê mi weş ra nişen ama von merdim min o yanî, cir wartê vîjê. Mon AKP de ti ca bigir von ca qide. Mon MHP ca bigir ew qide. Wextonê xwu ser yo kar û xebat, yo xizmet kerd, lemê xwu cir kên, bendon fînên pa, qulpon fînên pa. Ina ho pêd, a ho pêd, vono, vono, von, vajîyên. Vono vajîyên. Heqeten in dereqê d ez vajêr, çîyo zaf muhîm, in zonok ez a qal kena, embaz mi nîyo soron fom ken ci ra, nîyo kurmon ci ra fom ken. Ma vona, dêrd şima kom çi se vajên eşkera sê mi. Ez Zaza ya, zon mi mustakîl, miletê mi, coğrafyê xo yo esta. Ez tim iz vona, reyna ez vona. Şar Zazon coğrafya ho tê cê xo bellî. Nat iz bellî, wet iz bellî, ser az bellî, cêr az bellî. Wa mi ra îspat dikir, vajî yo doy Zazon vêrcêna, ey xor kueşk bî şîn çi, eno nivona. Vêrcêna vajî yo bajar, yo sukê Zazon Başûrê Kurdistan de esta. Yo şaredêrî, hende yo şaredêrî gird Rojavey Kurdistan de esta. Wa vaj hende yo, hende mesela doyê mi Sarcon Rojhilatê Kurdistan de yo doyê Zazon esta. Ez vajî ki ine yo mileta hey tiya mondê, e vaj. Ama ti biyêr yo çizgî binusêr, ti vaj ine xarîto, itya pîrû moyê, iko ma go itya ez înî spîyer kerd. Wele nîxêr. Yanî hetonî yo wext înson inî çîyon pê çî kên, pê qanî xo on, bêka niyeta pak ra sê ma, çunkî bindêst, onîyên azadî koma wazen, cê ya ca gên. Yanî azadîyêk wazen, hes bike wa nameyê Partîyê Çepê Tirkon ib, hes dikên wa nameyê partîyê Îslamîyetî ê Kirdon ib, ê Erebon ib, ê Farson ib. Eger o heqo mi ra gêrîyaw, o heq id ina partî tuzikê xwu, program xwu, ina heq sey azadî dona tu se, qebul kena program xwu nûy se, ti paşt don ey iz. Yanî ti paşta ey, ti bên awe. Kom Kirdok cuwa verna xizmet çepon Tirkon id, nîyoz hereket Îslamî ey Tirkon id, nîyoz hereket sermaye Tirkon id ca niguret est? Kom çin? Yo tene est vajê, semê numune ma vaj. Co qijkek ra vaj. Amba Sarconij zê mi sêr ken zê ê ra vajê. Sarcon ra, Sarconij ehen ser o nik meselê Kirdê kên. Kom partîyê Kirdon ê Sarcon id çirê şarederî kota ser? Yo tek iz. Ê pekî ey Sarconijê ki rey nidon Kirdon ey xeyîn? Eger ti vaj xeyîn, qisûr cimon, aqil fombîyayîş tu id yo uzir est, yanî yo xesarê esta. O qidî yo çî çin. Her kes mecbur nû sê tu bifikir. Her kes, ti wazên sê tu bifikir se qezenc bikir. Her kes bi cê xwu ya bigir. Sê cî bigir. Ew semed embazên, ez tîya ra hona reyna ez vona. HDP, Mehmet Sarı, HDP partîyê Kirdon nîya. Bo ez yo HDP'lî ya. Hema ez ke pêrê hanî von çî var ya, nameyê pêra vacêr, inê partîyê sîyasî wa tonî endamo yî ra, ez hema ez bon çî xwu ra, inê çîyo dewlet daw însono pê onîyen cuyayîş xwu ra, mesele xwu ra, ha, e-devlet yanî. E-devlet xwu ra sîyasî partî bi pê rîca est, yanî beşê jê esta. Ez lap engiştê xwu sera se, kom partî endam hema ez oca nuşto. Ti heto îstîfa mek nusîyen, dewam ken. HDP partîyê Kirdon nîya ki bira. HDP partîyê Tirkîye, ey Tirkon iz nîya. HDP wazena hem Tirkon ra, HDP wazena hem Erebon ra, HDP wazena hem Keldanon ra, Azerîyon ra. Yanî komok Tirkîye coğrafyayê ina resmî dewleta sınırîye est, tê cuyîna werina ha xwu, o qidê siyaset kena, o qidê siyasetî est. HDP partîyê Kirdon nîya. Xwu rê bo îşte ona qedo. Yanî rê esta şima von HDP partîyê Kirdon nîya. Rê ez esta hela ma ona qal kên şima von HDP partîyê Kirdon a. Sarcon id yanî yo rê kota ser ya. Herhal tu wazên ey vacir. HDP partîyê Kirdon nîya bira. Ey Kird hereketêk HDP partîyê Kirdon vînenî zî xelît. Mesela inî partî qijkêk ê Kirdon est, zaf rey ona semê yobîyayîşa, pîyayeteyîşa, von HDP wa sifte partîyê Kirdon a, wa hema ma pîya roşêr. Yanî gorê mi inî zî xelet, siyasetê çi her kes ra nişan ro wurzen de, HDP partîyê Kirdon ya, sadece Kirdon ra rey gîna. AKP zî Kirdon ra rey gîna, tu ê bena partîyê Kirdon? Cuwa ver rehmetî Necmettin Erbakan zî Kirdon ra zaf rey gurîtên. Özal zaf Kirdon ra rey gurîtên. Tu ê bî partîyê Kirdon? Ona qidî yo çî çin. Ino qidî yo çî raşt nû. Raşt a, HDP, keseno ki sey ma hereket Kirdon id kedê xwu deya, rencê xwu deya, xebtîyo, partîyon bînon naw ro, partî gêrîyey, îtya îja waşt sey yo hêvî, yo partîya têna Kirdon ra nî, partîya pêrû Tirkîye ra reyon bigir, şuer meclîs id demokratîk yo kar û xebat beşkir virazir, ew qidî yo partî nêro. Ma vaj guevdê yew gird, welatperwer Kirdon tê ca gên. Ama HDP partî Tirkîye yanî. HDP tu pêr tuzikê ye, ez wonina ez HDP ya, HDP'lî ya. Ez wonina HDP program yed, proje yed. Mesela, tu ê Kurdistan serbixwe azad çin, Federasyon zî çinik. Ama HDP Kurd meselesi sê demokratîk yo çareserî programî est. O qidî yo tuzîkî est. O qidî yo qerarî est, xebatî esta. Ina çîyo xerab nû yanî. Kirdêk xapînin, wa mexapînin, dezê mi yanî. Qey kirdon xapînin, qey kird von ma 50-60 heb partî, wa ê şêr kirdon bixapîn. E qal nîya, mehek, e qal nîya. Hanî ti dî tirkî von geri çekme tartışmayı. Inî person ona yew çi tipya oncên. Partî kirdon sona zaf est, nameyê yin Partî Kurdistanî, heda KDP îre Bakurî Kurdistan zî esta resmî ya. PSK zî esta resmî ya. Ama kurdon rey nêşkên bigêr yanî. Ine zî gerek ti raşt vajêr. Yanî sirf, ti sirf muhalefet, muhalefet, o ambazo hela bîn, 40 rojo anik muhalefet ma cî cîron ir ken, sê ey sirf muhalefet mekên yanî. Sirf muhalefet, şima sirf muhalefet id monên. Kar û xebatê yin çin a, nêşkên miletê kird biyar pîyeser îqna bikir. Semêd program, projeyê xwu, manîfestoyê xwu, tuzîkê xwu, axlaq partîyê xwu bid ci, bid şoxulneyîş. Gunebarê kên HDP, gunebarê kên nizon ey bînon ser, inî ser, ey ser. Inî raşt nî, inî çözüm nî, inî çareserî nî. Welhasil ma bigêr ser çîyê xwu, mijar mi çinê, êr gonî bernameyê mi çinê. Mi biwaştên bîn, mi waşt wa yo roj ona qede bimon. Zaf ambaz, zaf zonzane, sê mesela Frankfurt Üniversitesi, yanî öğretim görev kên. Merdimo ona, merdimo oneno ra ez bername kena. Ona ez bername bikir, qal bêrz falan kes, wa çand heb bîyêr mi sîyer bikir, ha ha ha, hu hî hî, wa heqeret yo bînon bikir, ew qid yo bername ez nikna. Bername ez kena, însanêk mi r telefon kên, von ma wazên bername tu to r sîyer kên, pîyer iz akademîsyen, sêr zon ser. Çunkî ez a kultur sanat ser vindina. Kultur sanat çinê ser vindina? Kultur sanat zazakî ser vindina. Mi yo Gaxon TV na ru, ez vana endam bên YouTube, tuwe şima geb ra nivjîna. Şima madem ki yên sîyer kên zî, şima tê çîyon zî mutlaqa ecibnên iz. Yanî pêra hes, tira hes kên, ew semed yên sîyer kên. O wext ez vana rîye raşt çû, ma zon ma qal kên. Ya xo ra vaj ez kird a, ama çîyo ez a qal kena zazakî. Ma inî qal kên, ma xizmet ine kên. Ti çi kot çî dima ma kird, ma kird. Şima qey kurdon, şima Kurdistan qeyna da, zazay vernî şima di vinêt, vat, ma niverdê şima Kurdistan biqên. Birê mi, mon hereket kirdon id, erebon iz ca guret mêrd. Belçîkacî iz ca guret, Amerîkacî iz ca guret. Mon hereket kirdon id tirkon iz ca guret. Hema zî gên, şar xerîb. Inî xo rê yo, ti dî von fikir dinyayî înson o. Tu çinê ra bawer kerd, ti kom xo ra nizdî dî, ti ija xizmet kên, kar û guriz kên. Inî cîyaw. Ama yo Belçîkalî watono hereket kirdon, yo Amerîkalî hereket kirdon id merd, kişîyaw, şehîd ko şima tira von se vajê. Inî merdim nîyen ew mehne kî nasyonalîtê xo, aîdîyetê xo zî de inî hereket. Ez o qedî, ez sey yo însan welatperwer, zon dadî xo ra hes kerd, inê semeda hereket kirdon id azadî dî, kar û xebatê azadî dî, tê ca guret. Û êr honca eynî nuqta do, têne yo ferq est, îtiraz ken, von zon may mi mustakîl, lehçe nû. Çunkî yo zono lehçe yo bînon gerek sera gorê îlimzanon zoneyê zonon, gerek sera 85 en kêm, 85 yo bînon fom bikir. Ya embazên ez 8 serro, 6-7 serro ez nika zazakî programon virazina. Wellahî, pêro programon biyar pêser di heb kurmonc mi sîyer nikên. Çinê ra? Çîyo ke ez qal kena xelet. Sanatçîyo ke ez vona ona sanatçî nû. Şaîrcîyo, şaîro nuşt, kitabî çin. Tarîxçîyo ez vona tarîxçî nû. Nîyê, fom niken, guştarî niken. Pekî ey guştarî kên, qey guştarî kên? Çunkî zono ez qal kena, ey zon ra zon. Aw zon qal kên. Aw semeda guştarê kên. Ê ini zon Zazakî yo. Ini zon lehçe nû. Ti xwu pê lehçetîya xwu bixapîn. Ini zon lehçe nû, ini zon yo mustakîl o zon. Ina milet coğrafya yê yo a. Yanî cîya cîya Tirk iz bên cîron çi, Ereb iz bên cîron çi, guerê sinir çi. Kurmonc iz aw qidi so cîron ma yanî. Ya da şima vaj Kird. Ma cîron yo bînon ê. Pê înkardiş, kerdiş ma ya şima azad nibên. Welat no nibên sere. Ma yo milet a, zon ma mustakîl. Ini yo suc ez vona. Ini yo gune o. Yanî, wextone ez vaj, ma Zaze yo milet a, o zon mi iz mustakîl. Ini ben yo gune. Ini yo heq, yo heq o, Homay may mi ra do mi, Birleşmiş Milletler ini heq est. Guerê qanun bütün dünya demokrasî yo milet heq yi est, zon xwu perwerde vînir, zon xwu dernek ruen, zon xwu partî ruen, zon xwu camî ruen, zon xwu, eger bawerî kilîse, kilîse ruen, îbadet xwu bikir, pê zon xwu ya. Siyaset xwu bikir pê zon xwu ya. Dêron xwu vacir pê zon xwu ya. Ê birê mi, ti mi ra von dêrê xwu vac Zazakî, ê ti Kird. Şîrê xwu binus Zazakî, ê ti Kird. Comîyê xwu Zazakî waz bidir, ê ti Kird. Sego ma vac kî qala oneyên, sego dewletê Tirk Kirdon ra vac, ti Tirk. Sego dewletê Tirkon Lazon ra vac şima zî Tirk. Yen e mehna. Yen îja. Îtiraz ma ityo. Çîyok ma îtiraz kên ityo. O çîyok mi sere de va ez hona vac. Ma mîras, xebat û karê xwu fikir mi, yanî ez a fikir xwu vona. Pîya guretiş û pîya xebatê hereket Kirdon yo bînon ra mîras guret. Eke mesela hereket Kirdon zaf ê, êdî Bakur zaf ê von. Ti Kemal Burqerecî bigêr hetonê Öcalan. Von se, von hereket 1988 id, 86, efo, 68 id, von ma tesîr gureta, von ey wendexon, yanî öğrencîyêk von, kotên rîyeron, dawê azadî kirin, û ma bin tesîrê yin min, von ma unîversîton wen, û von ma ez hereket xwu hesîyey, ma kirdê xwu hesîyey, von ma hereket kirdon naw ro. Pîyer zî nivon. Ez vona yo Zaza namuslî, wêr şeref, awo ki heqeten iz durist se, gereka rind bizon ki hereket kirdon ra yo mîras guret. Eke mesela çep dinya pîrû îdeolojîk mîras xwu ça ra guret? Marx Engels ra guret. Inê îdeolojîk ça bi hakîm? Rusya bi hakîm. Yo duerim. Eke watono tu va ez sosyalîst a, îdeolojîk mi, felsefê mi Marx Engels, ti tuey bên Yahudî no bên Almon. Çi eleqey xo nî guron esta? Eke tu dîn Îslamon ey, dîno pêxemberon peynî Hezretî Muhammed. Xo, kuê xo Ereb. Pêxember ummet o. Ti vaj ki ez Zazakî, no Kurmancî, no Tirkî îbadet bikir. Humay tu pîrûnî zon dey, pîrûnî zî fom ken, pîrûnî zî nusen, qeyd gen, meleketê tu sera, sêr ermê tu yo raşt û çepa, vernî û peynî tu. Eke inê tu ey suma heşa ti gereka îllahîm we îllahîm duayê xwu, nimaj xwu, her çî xwu erebkî gerek bikir. Ti tu ey bên Ereb. Yanî tu musulman ib, rêbertê musulmanê, pêxember, rêber musulmanê, kuê xwu Ereb dîye, tu bî musulman, tu bên Ereb? Ona qidê yo çî çi? Ona qidê yo tîyamonkotiş, yo çîyo ku zaf rind nû. Sifte çi gere xwu bisirasnir. Mesela Murat Özçelik von, Macî Cîran, ez Zaza ya, ez Kurmanc a, ez esta peyîn, ez Kird a. Ê bu, yanî sonuçta ma vaj peynî ti Zaza yî. Tê însan vîcey ke mesela Murat Özçelik ja nuşt von ez Zaza ya, iner îtiraz kên. Ya arkadaş, dert tu çi yo, hal tu çi yo, ti nî tarîx ra zon, ti nî zon ra zon, ti nî îlim zonê tarîxê, nî îlim zonê miletonê, nî îlim zonê dînê, nî îlim zonê îmanê, nî îlim zonê kurdê û ti xwu ez rind zona tu sirastina ti dawê kurdon id hendê yo vînca ca nigureta. Hendê yo vînca. Hendê yo vînca ca niguret. Ti itya ra, basin ra, itya ra, ija ra tey çî eşnawi, tey însanon tu qal kerd, tesîr tu ser kerda, ti von ez Kird a. Kirdê o qidi belaş nîya. Zazakî zî o qidi belaş nîya. Ti gerek bixeyt. Ramazan Batir, enî ti raşt von. Ez heqeten kar û gurê senat ser kena. Ambazê guştarê kên, meselê ma zon ma o. Wextona ma meselê zon xwu qal kên, ma namê partîyon heton eşkena nidona qal kena. Ez xwu rê yo endam HDP re rê namê HDP dona, awuz person ambazon ser dona. Nonî ez behs HDP zî nikna, probandê çi partî zî nikna. Ez, şima ê embazêk mi teqîb kên rind zon, ez aktîf siyasetçî nîya, heq mi zî nûz ez siyaset o xwu di qal bikir. Fikir xwu siyaset ir vaj, tamam. Ez aktîf yo siyaset id, yo görev di, yo kadro, yo wezîfê mi bi, ez bikir, tamam, amenna. Eke zafê însanê ma ona yo bînon dejnê, zafê zî aw qidî, aktîf siyasetçî nî. Belkî yo ca endom yo partîyê, partî yo wezîfe ci nido, kadro nû, tuwey nû, hetonê şon qal erzen inî ey, hetonê şon lengo çînen inî ey, hetonê şon ew ken ajon, inî ken ajon. Ya her yo însan ez, inî piyasê ma, inî pazar id. Arkadaş, inî ambaz çerey nibo endam yo partîz. Binê tesîr hin partîyon mend, hin lez partîyon bînon ken ajon, hin lez rêberon bînon ken ajon, hin lez falan kes ken işbirlikçi. Ya ine çi tebet mendo ya, ine çi nezone ya, ine çi ma ser amo. Aynen, bira delal, Îlhamî, aynen sey tu ya, Humay aw qidim, Humay ene zon do ma ki ma qal bikir yo bîn fom bikir. Ke zon çi zon? Zon, ene zon go ma fek do. Ene yo letê gueşt o. Yo letê gueşt o, zerrê fêk çi di şen yen, çiyok çi wen tira tom ken, mehnê yi eya. Tira tom ken, tommeyişî fom ken, lezêt yi gen. Ama eynî wext eni zon çi, eni zon bi hereketon xwu û bi îşareton nuştî ra, zon pîya qalkerdiş o, peywendî yo yanî. Mehnê zon ine ya. Eke eni zon ma qal kên, wexton ma wên ma tom gên, eni zon ra ma tom gên. Ti ma von werdiş sualin, nîyo gizûn, nîyo tirş, nîyo tal. Eni hem aw qido û eni zon pê îşareton, he, pê nuştîyok ma nusên, pê îşareton cuwa ver tarîx însonin, tarîx ti dî nuştê sift çivî yazısı von. Pê îşaretona zî yo zon pîya yo bîn fomkerdiş o. Nonî heşa heywon di zon est yanî. Heywon iz mesela sual tom sual fom ken, çî gizûn fom ken, her vaş niwen. Etya ra ma bên cîya. Ma hin tom kên, yo gueşt, yo letê gueşt o ma fek do, ama eynî wext id pê îşaretona, pê nuştona û ew nuşti wendiş ra, pê vatî û ezbera, eni hin ti dî mektebona. Çinê ra ma qijê xwu ra, wextona ma new maya xwu ra yên sê bizîya qarên, bermên. Pê ma yo tek çekû ma fek ra vijîna ma new maya xwu ra bên. Nîyê, nî xêr. Ma bên dîrî serrî hema ma bermên. Ferq ma o, eya bizîya û biz o tuşk çin a. Ama bacê dadî ma, Ini zon mi siftê bernamî zî va. Zon çirey yo di serr nîyen meydon. Her zon en kêm yo 2-3 hezar serr wext xwu ez ser emek dîyo, ser ked dîye ya. Ser zaf tercubû bû, dubare bû, dubare bû, bû zon yo milet. Yo milet ti tira vaj zon tu çin? Wulay sek tu vajî ki ti çinîk yanî. Yo milet 3-4 hezar serre gorê hin tarîxçîyon 12 hezar serre yo çîyo ew qal ken, yo zono qal ken. En rehat amo pîyeser. Înke ma von zon ma wa helîyen şen, ma binê lemê xwu kên, sîstem xwu kên. Ya heq zazon çin partîyon rûyn. Heq zazon çinik dêr vaj. Ê tu waton von dêr vaj, ti von şîr binusir, ama ti von re re bî televîzyon mi destirmayê bikir. Ê tamam, wele tirk iz tu wazêna, vo TRT 6 oja, 24 saet kurmoncî von. Ti qey qeyl nibê? Kadro xwu niçen tê xebat nikên. Ti von a, çunkî televîzyon tu est, partî tu est, ti von ez xwu rê ez virazirînî çîyon, on zî heq tu yo. Ma von kî, o TRT siwey, mesela ma o TRT bînî est, erebon vencî don, kirdon vencî don, dêron yin von, falan fistiq, qenal bînî est honc, mesela venda kurmoncon iz don, zazon iz don, dêron yin guştarî kên, venda lazon iz don. Yanî, watonik, dêro, şîro, senat ser zon kî semê yîna telkin nû. Ev von heton yo ca va zaten wirdi wirdi helîyen şen. Eke hereket kirdon binê semê zazon a ona qidî qisur ci monê. Yanî zazon binê sey destirmayê şoxilnên. Re re folklor de wa ca bigir, re re wa yo çekuyê dêron xwu vacir. Tu nebe wa yo CD xwu egon zaten virazen, CD xwu pê peron xwu ya virazen. Virazen zaten inî yo dernek nîya, yo kongre nîya, yo partî nîya, zirar inî mar niben. Yiz lehçê ma yê, ana qidi vîyeren şen, mor mar helîyên, yiz pîyer bên kird, ma ana pîyer pîya bên tirk. O qidi yena, yen e mehna. Bo ez şima rê îda kena. Bo ez endam HDP ya. Eger zûr a se, wa yo tenî bîyer vaştîya zûr a. HDP 5-6 serro yek pê xebatê xo ya kirdêk asmîne kerd. Zon tirkî daw kirdon heskerdiş. Kemalîston 95 serr nekerd, neşke ehend gurî bikir. Eke mesela cuwa ver binê buê kirdkî gelenek HDP ra amên. Kurdî der bî tê kursê zon kurmoncî, ê zazakî nê, kurmoncî dên, tê kar û gurê xwu kerdên, sanatçî kirdon ra zaf hes kerdên, qîmet dênî yin, televîzyonon muetên ra, konseron muetên ra. Enke HDP senîk dest kerd pê axirê çî est? Çinik. Sanatçî kirdon zafê yin ke vêşon. Yanî ey ek pê partîlî nîse partî yo, paşt ci nidona yo non ci nidona se vêşon. CD yin niroşîn. Konsert yin nivirazîn. Neşkên kaseton xwu vej. Ênî ez çiyo ez vana pê, şima eşkên vajê bin yi çinik tey îda kên. Ênî îda ez kena raşt a. HDP ehendo ke kird asmîne kerd, sobna yo hereketî asmîne nikerd. Ama ez nîna sey Mehmet Sarî ambaz û sey nî ey nivona HDP yo projeyê dewlet o. Însaf, eleştirî esta, rexne esta, heq tu yo bikir. Ama tirî von carmêrd bikiş heq îz mûr. HDP eynî zaman yo polîtîk, sîyasî quwet, xwu polîtîk kirdon ra gina yo quwet a. Ina zî yo raştî ya. Eynî bira, inkey çîyo raşt ew qedo. Ez tim bernamon xwu kultur, sanat ma ser qal ken. Bo mesela etya ra embazêk hanîk tîya, ez şima ra en embazo çî vacir. Murat Özçelik hela bîn tîya nuşte bîya. O tîya cîro min o. Murat Özçelik dowij min o. Murat Özçelik ra vajên di durum macîr cîron sinîn. Wellay vajên macîr cîron yo roj, yo aş mexêf se aşma bîn gerek yo tenî ra dêm bikir bi cuyî. Ya cuyeyîş ma onanik vêr çimon do. Yo do nameyê niwazena bi. Çunkî name bidis ez gerek heq vateyê cewabê iz bidir. Yo vêja vajir îşte pê paştê nîn dewlet esta, inî nizona hey ona kên, inî hey ona kên, inî hey kirdon kên leti. Yo, embaz, ez çiya quwet mi çind o, ez kirdon letê kir. Ez aşiq zon dadî xwu ya. Ez inî sem bîya tor hereket kirdon. Ez hona vona, henzar ez merg ra vîyerta ra. Hereket kirdon kaset mi CD mi iz ker yasax. Mi honc çor duşmenê nikna. Ama ez iney iz vona. Zon dadî mi Zazakî yo. Ti xwu rê yerel id kalîk xwu ra eşnawit kirdî falan, tamam tu axi de honc bizon ama ti Zazay. Kalkon ma vatên Newroz ra vatên kilê Armînyon. Hetonî zî Newroz ma polîtîka nimuse, ma doyê xwu d Newroz sey kilê Armînon pîroz kerdên. Raşt a nîyo, raşt nîya, embazê ke tîya wa raşt vajir, yo yorum binusên, yo şîrove binusên. Mesela Îlhamî Batarî embaz o tîya mi sêr ke. Honc, Murat Özçelik, doj min o. Ê wa binusêr, wa vajir, hetonî hereket kirdo ma nisirasna Newroz çî ma, ma senî bimbarek kerdê? Ma her wisar zimiston ma kunkuer do pês, ma velg do pês çarî min, kunkuer do, çî yi min, sap yi mend. Ma ardên pîyeser, 21 mart id, ma benatê dongal adir neyn ta, ma vatên kilê adir qeymiş wer, yanî, çî ben, emser ser bereketî şina, onvar şuer ser wişkeyî şina, yanî xeli meli niben, hêt veroja şuer ser germî şina, hêt zimîya şuer ser wenik şina. Ê ma namê yê zî vatên kilê Armînyon. Ê ma bajê xwu sirasna, ma dî kî ena Newroz a, hetona Asya yîna pîroz kerde. Ê pekî kalko ma kilê Armînon zonê, hanî ma rere wina kalko ma vatê ma pîyon xwu ra ma musê ma kird. Ê pîyon tu vatên ma Osmanlî, tu Osmanlî bî. Zaf qij ma inke sawê bi pî yona qij xwu vaj, ey xwu nisasnê vaj ma Tirk, tu heqeten Tirk la. Neyse, embazên dilalên, seba yo bernameyê mi tor ziyadîn, dona ez, binê zon dadî ma ser dêron von. Bir tor Emîn Aslona, ser, kitabî ya ma binê Emîn Aslan, çî ona ni kitabî ser ma binê munaqeşe kên, don sirasneyîş, hîkayeyê yê sinî dest pê kerda. Bînter iz tor Mehmet Tüzün, cuwa ver, Türkiye Büyük Ateşisi, Almanya, Büyük Ateşisi, ateşiya pîl kerda. Tor ya yo bernameyê ma ro bînter est. Enî binêk, bername pîrun ma îşte zon xwu ser, pê zon xwu qal kên. Ma tekî qal nikên. Çiyo en muhîm, însono ateşîye ez kerda. Bu ateşîye büyük elçî de gird, girdî erwa. Mi ra von ez tirkî qal bikir, ew bi yo aşma ew vana nîxêr. Xwu xwu hedrek zazakî qal bikir. Zazakî tu çond ti eşkên xwu biyar zon ehend qal bikir. Qisur ci mon. Bêka ma neşkê hereket kirdon id, nîyoz hereket zazon id zazakî, tom bikir, hakîm kî her kes mecbur zazakî qal bikir. La madem kî ene, Gaxon TV sêr hesab Macîr Cîron o, madem kî ene moderatorî ene Macîr Cîron ken, xor etya hur, o zaman o zonok dadî yi musnaw, o zon ra qal ken. Ti eşkên ene zon ra çon qal kên, ehend qal bikir, çi fom ben wa ehend fom bib. Şert nû wa o embazek tu sêr kenî her çî tu fom bikir. Ma her çîyo bîn fom kerd se ma sankî dinya qeynê. Ama pê zon dadî xwu qal bikir, belkî yo çekuyê tu hê Dêrsim ra von, yona şarê ma yê Bîngol onîyen kî nizdî zon ya çi, wiz eynî çî von, yona binî çî von. Ferît Dirêj, ma pîyer kirdbîn bira, ama, dinya, alem, o her kes zon Zazay yo milet a. Zazay. Yanî ez tu ra vajir Ferît Dirêj, eger kî ti Zaza nîbîn, ti êr nivatîn ez kird a. Çunkî ti Zaza nîbîn, ti bindest nîbîn. Ê zewq bidî. Dezeyon ma, însonê ma yê semê nê kar û xebata gon xwu zî daw. Ê zî yin ra yo tenî ma se tesedufen ha cuyîna se. Eger bimerdên sê yo kirdperwer, hereket kirdon id aw qide şîn. Ama yo raştî esta, ez zaza bîya, zon mi qedexe bi, mi waşt zono xwu ra dêr vajir, şîr binusir, mi waşt zon xwu ra, tor zon kirdê ra çî azad ib, aw semed mi hereket kirdon ca guret. Ama ez êr dana xwu rind sirasnena, ez êr tarîx xwu dana rind onîna ci ra. Û ez onîna zon mi ew helîyen sinîk xêm dewletê tirkon nû, xêm hereket kirdon iz nû. Ez lemê xwu kena û ez îdaz kena, zazay xwu ser yo milet a, zon yin iz xwu ser. Çunkî inkey bo 38 heb embazê mi ser kên. Hela bîn 40, 45 heb. Pêro serabin yin zazay. Eger zaza nêb se nîyên, çunkî ez zaza qal kena, tirkî qal nîna sê têtêno. Nîyên mi ser nikên. Serabin yin zazay. Ênî qalo ez a vona, şima pîroyê fom kên. Ya da zaf û taynî fom kên. Inî qalok mi kurmancî ba şima zaf û taynî fom kerin belkî, çunkî hereket kirdon id destonê kên, desirmayê kên, xêftîyên, endomê kên. Ama inî qalok ez a qal kena, yo kurmanc fom niken embaz. Wa yo kurmanc bîyer tîya, wa vaj Macîd Cîron nîyem saet o qal ken, mi tera 100 ra 80 mi fom kerda. Ez o çax vona tamam embaz, ez xelet a, ti raşt. Wa vaj 100 ra 65 mi fom kerda. Ez o çax ez vona tamam ma lehçe yo bînonê. 100 ra 5 bîle fom niken. Bu ez êr tîya Antalya d, ez şîya kuçi binê gêreya. Ma yo aştî dîro bî gurê, çî qefilney. Ez komo embaz vînena, eger Çermîgij, eger Sîweregij, eger Xarpêtij, awk ti dî ma vaj ona polîtîk tesîrê kirdê ser çin a. Ez vona tu çer von filon ca ra, ez vona ti çî, nivona tirk a, nivona kird a, vona zaza ya. Ti nêşkenê bedilnir yanî. Ez a monî gurî da yanî. Mêrik zaza, ez simna honc eynî hetîya kiştê, pîya esnaf, ez şina cayê bîna, ez vona ti çî, zon tu çi, vona ez kurd a. Yanî nivona ez kurmanc a, vona ez kird a, vona ez kurd a. Ama o bîn vona zaza ya. Ena yo raştî ya yanî. Ena raştî hetonê ça ti bêr înkar bikir. Tirkon nekurdbûnê kirdon înkar kerd resey ça? 90 serro hem kurdon ra hem tirkon ra guyna rişîna. Pê resey ça? Ena dewlet bî demokrat. Ena dewlet sebo ku kirdon bikiş, hereket kirdon înkar bikir, kerre kerre ser niverdeya. Pero pulina mi vergîna milet daw pîyerdeyîş. Ena raşt yo çî yo? Kirdi sebo ku azad ib, bi henzaron, bi henzaron bajar xwu doy yin ame vêşneyîş. Sebo ku azad ib, bi henzaron, bi henzaron înson yê ine rîya ra kişîyey. Kom qezenc kerd? Kirdon ker vîn, tirk sarîn resna azmîn. Yanî kird ser nikot, tirk ser kot, nîyê? Ê key, mesela ma vaj tirk demokratîk yo dewlet bîn, yo federal dewlet bîn. En kêm hendê Almanya demokratîk yo dewlet bîn. Şima ra son wonena, pê inî laîk duzêna demokratîk yo dewlet bîn se. Eke ma vaj Rojhilata Binatînê Amerîka bi. Amerîkayê Rojhilata Binatînê bi. Tirkon, tirk dewletî ehend basît mekên. Hem tarîx xwu xwu ro, hem sîyaset xwu xwu ro, hem iz askerî olarak, hem îstîhbarî olarak, hem senatsal olarak zaf hin vîyerşî, hem psîkolojîk olarak kadro yin yeterlî est, hem tenduristî ma vaj sêr tenduristîya zaf verşî, hem îlim id verşî, hem kultur id verşî. Şîyo, şîyo, şî yanî. Ti xwu ra hes kên timiz û timiz yin qij vînir. Ti hes kên tim û timiz vajî yin, zon yin pîyeserok yanî toplama yo zon. Ti hes kên se vaj vajî, êr ona qido. Îdrîs Qasimî, ez xo muera nikna, ez zaza ya. Yanî Wextona ez vona ez Zaza ya, ege tê pîya yen fomkerdiş, ez xo muera kena, ew fikir tu yo, Humoyê mi yo, pêxember mi heq, namê miletê mi Zaza ya, zon mi ez a qal kena Zazakî yo. Ene zon ez îlla hên vaj kirdkî hema, yanî ez xo muera nikna. Qey ma ona qidê teng onînî guron ra? Kom Alman yo bîfano Sidiq Çürükaya bira. 500 serra Alman yo dewleta hon yo bîn fom nikên. Nîyê xeyr ez Almanya bajar bajar mi kar û gurê sîyasî kerd. En bajaro go zaf muhafazakar München a, ez 30 serr nîyem tê menda. Bütün pîr û pîya miletê Münih Almanya, hoq Almanya zon, o şîvê xo zî qal kên, o şîvê yin iz yî qal kên, Hamburgij iz fom kên, Berlinij iz fom kên. Sinîg ez û Dêrsimij yo bînon fom kên, ew qidî lehçe yo bînon nê. Sinîg ez û Gimgim, yanî Varto Zazay ma fom kên, ew qidî yo bîn fom kên. Ama sinîg ez û yo Mûşij Kurmonc o, nîyo zî yo Xarpêtij Kurmonc o, nîyo zî yo Diyarbekir Kurmonc ma qal kên, ew qidî yo bîn fom nikên. Ey însanêk Zazay eger hereket kirdon ca niguret, edebîyat kirdon niwense, qisû ci monê, çîyo kird qal kên, Kurmoncî fom nikên yanî. Yanî yo Zaza Kurmoncî yo ser hakîm nû, kar û xebat, edebîyat yê ca niguret se fom niken. Ina yo raştî ya. Ramazan Batarê bo çi weş nuşt. Zon ma binatare darên wî, eger ki von Zazay enê fom nikên se, hin ma tira vaj se. Wulay, Ramazan biro, ez çîyok tira vaj çû. Sidiq Çürükaya bira, selam hurmet, ti fom kên. Çunkî ti hereket kirdon aktîf ca guret. Ê ziron. Ez ke bo, ez ke ni bername bedilnir, ehend wexto ez qal kena Zazakî, ez bedilnir, ez Kurmancî qal kena, belkî Zazakî weşer ez fom kena. Qal kena. Hes kena bedilnir ha. Dema we xêr hevalên hêja û delal. Ka hûn çawa nin, baş in, înşallah rewşa we baş e. Mijara me îro ser zimanê dayîk e. Yanî ez ke qal bikir, ez Zazakî rindîyer ez qal kena. Çi semed? Çunkî ez yo welatperwer, sey yo însano welatperwer, mi hereket kirdonî ca guret. Ez ê ra zona qal bikir. Ama o go hereket kirdonî ca niguret, eşken qal bikir. Eşken fom bikir qal kerdiş. Nîye, nî xêr. Hanî meslê ma peynî inaz nîye. Yanî meslê ma ma şit, dew goşt. Tamam, inî tey qalî ti dî rojene, ma va ti dî rojanon. Tey qalî rojone êst, yên fom kerd. Bo mîsal ma vaj ki ti êr, Sidiq bira, ti şêr tirkî pîyer pîya qal bikir. Eger tu yo zonzanê bise, zafî qalkerdê mon tirkî di êst. Sinî numûnek tu inkê da şit, dew, mast, goşt. Ew qede ey qal zaf Zazakî, Kurmancî mon tirkî di zî êst. Ya zî Erebî mon tirkî di zî esta. Yanî inê ti zon, yanî Kird, Zazay, Fars, arî dîl grubî ra yên. Grubê, yanî komê arîyon ra yên. O yo ling ra yên ma va, yo zon ling ra yên. Yo coğrafya pîya zaf împarator ney ro, ma va sey Med împaratorlî falan, sey Zend împaratorlî. Inî tabî inî kültür erişimi, yanî etkileşimi tirkî von. Yanî inî yo bînon ra tesîr bîya, qal yo bînon ra gurê çî amê. Mîsal ma vaj ki hem Kurmanc hem Zazay xeber ra von xeber, xeber, xeber Erebî ya. Kurmancî deng û bas a, ama von xeber. Ma vaj Zazay xeber normal veng û vaj a. Ma Zazay tonên ey komon diz xeftîyên, ey ganî xeberon TRT 6 diz don se, somna itya ija komon id wexton von xeber, nivon veng û vaj. Nusên von xeber. Enê ti dî zon yo bîno ra tîyemonkote yo coğrafya, ti dî tirkî bo etkileşim, tesîr yanî. Tesîr yo bînon bîya, raşt a. Ama sed ra çond o? Eke mesela ma vaj ki Sidiq bira, ez yo saeta qal kena, mi tu behs şit û non û gueşt kerd. Yanî xêj non û gueşt bîn, sonra çî ma yo bîn fom nike ey sebên? Eynî Îsa bira. Eynî o qede. Embazên, eke aslında dêrd ma mi sinîk va ya, yo zazaperwero zon xwu ra hes bikir, hereket kirdon ra heqaret bikir, hereket kirdon ra şaştîyê, xê şaştîyê yin çî bikir se, embazê min o, cê min o pîya çin. Çunkî mi va ya sifte ra sinî hereket kirdon ey Bakur tesîrê wendexonon 1988 esta se, hereket zazakî ser zî ked û renc û xebatê azadîyê kirdon tesîr kerda. Ina zî yo raşte ya. A, ey ki xwu r, ma vaj ki ine înkar kên, wele ez vona xwu, nîyo xwu tidî von, tirkî von beyin özürlü. Yanî nîyo mêjî yin niweş a. Nîyo ez xwu nisirasnên, nîyo ez vajir ki belkî hanî kar û xebatê çî, ey dewlet semê letêkerdê zazon û letêkerdê kirdon ra ha bi zonê, ha bi nizonê, haw yen key, yanî oyuna geliyor, haw yen key. Ina zî yo raştî ya. Neyse, embazên, heqîqeten şima xeylek embaz pîyer iz inî gure de alaqadar, yo zaf ercê hanî sîyer kên. Ez wazena bername mi va ya, bername yo çî mi çîn e. Mesela embazê ke sîyer kên, herhalde zon mi, name nivo zon ez a vona se. Ya embaz, ez nika zazakî program virazina, program virazina. Şima yo roj dî mi kurmancî viraşt, nî? Ez nî zon ra hes kena, ez behs nî zon kena. Ez vona nî zon mustakîl, ez vona zaza yo milet a. Tu înkar a? Ya embaz, mesela cîron sarcon Yex esta, ma von şar Yex. Mesela Xezik est, ma von şar Xezik. Yanî ini çu yanî? Yo sarconij ra ti vaj ti xezikij qebul ken, nîyo yo yexij ra ti vaj ti sarconij qebul ken, niken. Ez ona vona, e vona zon ma xwu ser yo zon. Ma mekên lehçe. Şima ma ker lehçe se, zon ma o helîyen, şima yo çîyo ke helîya lehçe bi se ço gueş pa nikuen. Bo UNESCO. UNESCO yo qurume, yo sazîye, yo navende sêr zonon dinya ya, sêr bütün zonona, zon îlim zonê ja xêftîye. Zazakî sey yo mustakîl zon qebul kena. Teke Facebookê xo akir, Zazakî binuse, Zazakî dîna tu ver. Teke YouTube akir, Zazakî binus, Zazakî direkt alfabeyê xo, herf xo, şekil xo pîyer yên tu ver. Teke kom bik YouTube honc eynî çî. Xeyra ti ina Zazakî ra çi wazê? Ya qadê kirdon zafê yin, nameyê yin kod, nameyê yin Zazay. Ço ine rê îtiraz nikerd. Ama tey desirmay kirdon est, desirmay hereketê kirdon kên, însanon sey ma bin zenit verdên. Zon ma Zazakî, Kirdkî. Miletê ma, ti dî, mîsal, sinî vacir, çi eşken inê ra ona qidi vacan bas. Zon ma Zazakî, miletê ma Zaza ya. Raştî ine ya. Yanî îlim iz ona qidi, coğrafyê ma iz ona qidi ma ra vona. Yanî ez heyran, mi hela bîn destpêk bernamî di va. Embazên yo bajar, Zazê tê sera 100, Zazê tê cuyên sera 50 bi, ez honc qebul kena. Vaj Rojhelatê Kurdîstanî di est. Çin. Vaj yo bajar qijkek Başûrê Kurdîstanî di est. Çin. Ey Zazon yanî. Vajên rojhilatê welat mi va, yanî Kurdistan Îran, Rojava ma vaj Kurdistan Sûriye. Vajên est, vajên ona hendê Sarcon iz ca yo nehîye esta, yo belde esta. Ez vaj kî demak ma pîyer û pîya heqeten yo milet de bo ma tîya monde. Çina yanî? Yanî xeyra, eke meza Fars vajêr, ê Kirdên, cey xwu di rueşên, şima lehçê ma yê, Kird qebul kên? Ama raştî xwu iz Kirdey eynî wext xwu di iz, Arî dil grubunda Tirkî von, komê Arî ra yina, ama girêdê xwu Îronî, zon Îronî ya. Yanî Îronî êr Kirdon ra va şima lehçê ma yê, cê xwu di rueşên, ço qebul kenine? Kurmancî ya rinda delal kom qebul ken? Ama raştî xwu iz o qidî ya. Zazay yo eşîr nîyeb Îdrîs bira. Yanî inê fomon xwu newi kên. Zazay Dimlî yo eşîr a. Sey Kird bölge, yerel isim. Sey Kirmanc yerel namê inê. Inê tedî von cad namê. Ama Zazay pêrû namo. Yanî ti ke mesela keso xwu ra vona Zazon Çolîgijî zaf. Keso xwu ra vaj ma Zazay Sîwerek nêmo yo. Keso xwu ra vaj ma Zazay Dêrsimij nêmo yê. Keso xwu ra von ma Zazay şar hêt Sîwas, Zazay Sîwas nêmo yê. En kêm nêmo yê. Yanî xeyra nêmo yo ez, çunkî nêmo yo 200 serr o hereket Kirdon azadîyê Kurd û Kurdistanê wazên ya. Inê hereketon tabî xwu ra rewşenbîron pêda kerd, xwu ra dengbêj viraz, monî ra vîjey. Inî sebî, inî pêr û pîya sêr cîronê Zazon id, cawk tîyemonkotê en zîyed Kurmonc û Zazay pîya nizdî yo bînonê, nîyo do, nîyo bajarê tîyemon de tesîr kerda. Vat ma Kird. Ey yerel isim yanî, ey ca isim yanî, yerel isimleri. Ha, eke mesela ma vaj, bo nimûne, embazêk siyaset id mên zon. Tirkon wext, weton Türkeş yedinci Kolordu Xarpêt id wezîfedar ib. Ew çax rapor dab, rojavey Tirkîye ra çi ard? Tirk ard kir çi? Tirk ard kir Xarpêt, kir Çermik. Werhasil kir hêt Adiyaman. Tê cêyon stratejîyon Tirk ard kirdi. Vat ma pê zuar ra, yanî pê askerî zuar ra Kirdon asmîne bikir. Pê mektebona qijon yin asmîne bikir. Pê şar xo zî tîyemonkotişî ra wa cîronê yo bîrû Tirkî qal bik, wa lez asmîne bibi. Pekî yin eşkey, ey Tirk eşkey Çermîg id nîyo Xarpêt id Pawlo d Kirdon nîyo Zazon bikir Tirk, neşkey. Çinê ra? Aw çax kultur, sanat û medya, sînema, welhasil kultur, sanat yanî, wexto tu va pîrû pîya. Ehend ver nişib. Eğitim iz ehend ver nişib Tirkîya d. Ey însonêk Tirkêk amey Çermîg, yiz bî Kird. Eger mon Zazon ise bî Zaza. Eger mon Kurmoncin de bî Kurmonc. Yanî zon yin musey. Yin holî ra hin zon yin qal kerd. Çinê ra? Kultur Kurmoncon, ey Kirdon, coğrafyê ma d hakîm yo kultur ib. Yanî yi xwu dewlet nêbi, kultur hakîm ib. Keso ku Kurmoncî dêr hes niker, nivaya, guven nikureta çin. Çi Zaza ben, çi o Tirk o ame ca, Çermîg id ca guret, Xarpêt id Palo ca guret. Ama inke bilaks bu, inke kultur Tirkon zî ver şû, tarîxo mîyerkon 90 serro ver berd, ekonomîk yin ver şû, zaten her çî ekonomîk ra girêdîyen. Ekonomîk ver şû, sebî bî wehêr zaf televîzyonon, zaf dîzîyon, zaf sînemonon, zaf salonon, zaf festîvalon, zaf, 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 her çî zaf. Sebî kultur yin asa, kulturo yitî ma von toplama, yanî o yin ard pêser, çîna û ard pêser. Ew asa kot kîyon ma pîrûn, tor mektebon xu ya, tor zuar xu ya, yanî askerî zuar az, sebî bi hakîm. Eke mesela yo merdimo Hakarî do, hezar nizona çond hezar kîlometre Îstanbul ra dûr, Konya ra dûr, Mersin ra dûr, Antalya ra dûr, key xu Tirkî sê bilbil musen. Qijê yi Tirkî sê bilbil musen. Çinê ra? Sinîk cuwa ver mi nimûne da Kurmoncon, Kirdon hakîm yo kultur yin bi welat id. Inkê Tirkon pîr û seraser welat id. Heta ca verin seraser welat id. Ez başûrê welat id menda. Embazê şî se zon. Başûrê welat Kirdon id, mesela, Îraq û Sûrîye e vajêr, têber. Îron tira vejî, Îron hen zaf nîye. Îca belkî binê tesîrê malatê binê zêda. Sîbel Can, vîtrîn cey kaset CD rueşên, vîtrîn id tor ey qerron xo zitona, fotoğraf yînî en rind daliqney. Îbrahîm Tatlıses, fotoğraf yînî en rind daliqney. Sezen Aksu belkî tidî daha ti tirkî von üst cuar yo senat virazena. Hend îca nasên. Burhan Çeçen fotoğrafî en co berz dikonon daliqney. Mon soranon diz, mon kurmoncon diz. Îzzet Altınmeşe fotoğrafî en cuar id girê daliqney. Yanî tirk senat û kultur xwu d, perwerde yanî eğitim xwu d qebul bikin ki 95 serro, 94 serro hin ver şiya. Ew semed kirdok hanuk başûrê kirdon diz cuyen, zaf û tayn bi kultur senat verşeyîş Tirkîya ra dîzyon yin, senat yin, senatkaron yin guştarî ken, zon yin musen. Sede çirî ma çoy yo bîna nêqerfinên ama ina yo raştî esta, ma wazên dewlet zon ma bik fermî, zazakî mektebon id resmî yo. Dede ma zazê heqîn est yo sîyasî partî, yo di sîyasî partî yin iz bib, in iz yo heq bî dide. Hîrê, ma wazên kurmoncî iz ini welat id fermî yo zon ib, mektebon id bîyer perwerde kerdin. Pîr û miletê bînon, ma vaj, ermenî bên, xirîstîyon bên. Tidî dewlet mesela azınlığon wartê vijîna, çunkî îmza eşta semê azınlığona. Yanî ey ki miletê kêm. Ama semê zazon û kirdona ona qide yo çî qebul nikên. Mesela ma vaj, ê miletê azınlıq, tidî kêm, anayasa, yanî zagunê bingahî netewî cê xwu guret. Ama ene miletêk zîye sey zazon, sey kurmoncon, inîn ca niguret, inî azınlıq nivînên. Watono zîye diz vînên, sey yo milet ci ra tersên, von beke inî welat ma sey xiyar kên lete. Ew semed zon yin iz perwerde qebul nikên. Ma von, ma sey demokratîk yo hereket, ma waştê ma, ma von, zon ma, zon kurmoncon bikên zagunê xwu, ena welat şima lete nikna. Ine yo zon, ine humê daw, ine heq pîrû mileton ez zon xwu qise bikir, qal bikir, perwerde vînir. Ine yo heq. Mesela, ti qey TRT 6 nişên? Çi gure mi TRT 6 est? TRT gaxonê mi esta. TRT 6, qey ey xo ra von tidî ma kirdî, ey qey nişên Ferîd, te o qidi qal kên. Qey ey nişên? Von dewlet, von ey televîzyon dewlet o. Wa yî suêr ja, qey nişên? Çunkî îhtîyacê yin nimenda. Ama yo çî xerab nû. Yo TRT Zazakî iz bibiz xerab yo çî nû. Zonok ti qal kên, ez qal kena dana zîyed asen. Wa tu hetira vaj wa qurucî biz nameyî. Ama zon tu qal ken se, qurşun niteqnen, tifing niteqnen, îja senat ken se, dêr von, xeber von se, TRT Zazakî wa bib. Ene xerab yo çî nû ki TRT 6, TRT 6 qisûr cimon xeberê tu çina. Bu TRT Kirdî. Ew semeko Zazakî ma ser TRT 6, 6 binê qalê wertî hem Kurmonc û hem Zazay von şeş ya. Ew semed ew şeş Fars iz von şeş. Ew şeşê ker berz, ker TRT Kurdî. Çunkî ina dewlet Zazona tersina. Dewlet vana manî Kird qebul kir, xur kir, bala narê ma Zaza iz qebul bikir, yin iz xur bala kir se êwax êwax. Welê mar, ma hanên welat çere neşkên biyar pêser. Tirk ehend Zazo ra tersên. Ey ra iz nefes nidon ci. Abo çon program TRT Watoni 6 ib. Watoni tidî yo namo pêrû pîya bi wertê yo name. Çon program Zazakî bîn, mêmon programî, xeber programî, inî ey bî. Ey iz kêr berz, ey înson iz gure ra eşt. Yin ra yo teni iz dowij ma o. Yin ra yo teni dowij ma o. Şima zon edebîyatçî ma o pîl. Îrfan Akdağ, hem xeberê top dên, hem xeberê bîn pêşkeş kerên. Ê bo key, hey ça? Yo Çîdem mi to rê reportaj kerd, kênê Dêrsim. Çîdem Karaboğa. Yes program mêmon kerdên. Bêka des rey şî, welat Zazon iz gêrê. Seraser welat Zazon gêrê reportaj kerd. Mêmon programî viraşt. Sebe? Yin iz gurê ra eşt. Çunkî TRT bik TRT Kurdî. Dewlet tey ceyon id sey hereket kirdon id sey yo bînon fikrîna. Yiz niwazên zaf zon vejîr. Çunkî Zazay tayn yo milet nîya. Zazay en kêm 8 mîlyon çîyok zonîyen. Ey xwu Zaza zon. Welhasilê kelam, Gaxon TV mar bes o. Embazên, Gaxon TV keşka bibîn yo medya ey Zazon, ey Kurmancon, welhasil bo ma duşmenê mileton nikên. Gaxon TV werikna bibîn yo Gaxon, sinîk Gaxon yo rueşon Zazon o, yaz bibîn yo medyê Zazon. Ama ini guri pê Zazona ben, pê mi têna niben. Şuêrên YouTube endam bên, embazon xwu dawet kên endam bên, wa endam zêd ib, yanî wa üye zêd ib. Ew ça Gaxon TV ver uşen. Dahana zaf zon dadî ma asen. Şima zon YouTube cê kultur senat a. Ez îja Gaxon TV mi na ru. Cê kultur senat zon ma çond basir ma ehend asên. Zon ma çond bîyer qalkerdiş dadî ma ehend asena. Zon dadî ma ehend asen. Bibên embaz. Wilay, bo mina pê şima zon çine est. Mina pê ni çaketo mi guret pa est. Ini yo kurse ser ni sero ini est. Şima inî tey hereket kirdon sempatîzyon yin êst ya. Inî hereket şima, şima sempatîzyonê ci kên, qisû cimonên tey tor Sûrîye xêftîyên, tey tor Îrona xêftîyên, tey tor Îraqa xêftîyên, tey tor Tirkona xêftîyên. Ew qedi beraber yo bînon pîyerdeyiş kên. Pê xwu lingon sera vêrdir, re re muhtac Tirkon bên, re re muhtac Îraq bên, re re muhtac pê partîyê xwu ser lingon vêrdir ya. Ez eşkera qal ken. Re re muhtac Sûrîye bên. Ama watonek Zazay wurişt wê qalê xwu kerd, dawê xwu kerd se, von inî Zazay dewletê. Çunkî çinê ra yo merdim va, va se, va yo, va deza, va ez ke, va çî ame, va moyê mi, va hela bîn, va ame, va vat mi moyê falan kes kerxane dîya. Ela, ayo tenê yers bi, ayo yin da pîyer, don pîyer, ayo tenê kuen belati ya von, ti qey yers bî merdim ra, von, tu ra von, mi ra von, moyê tu mi kerxane, moyê mi vat mi moyê kerxane dîya. Law bîniz von da, kuar fom, eger moyê yi moyê tu kerxane dîya se, dema moyê yi kerxane ra ameya. Yanî, ini mîsal zaf çîyon iz îfade ken. Hereket kirdon sinîg ez vona, tekrar vona. Eger ona nêqede wa bîyer vajir. Tor Sûrîye ya, no don ra nişê ro wirzên wi. Tor Tirkîye don nişê ro wirzên wi. Tor Îraqa nişê ro wirzên wi. Tor Îran nişê ro wirzên wi. Pêro zaf qede ya. Çawa tiya mi ra mi vaj falan partî A, B, C partî nêkerd. Pêro zaf qede kerd. Zaf rey bû hereket başûrê welat tor Îrona mecbur mên, nîyoz kî xwu kî mecbur dîw. Pê partîyê xwu, kîyê xwu, eşîrê xwu lingon ser mon, tor Îrona dest dawo bînon, beraber Îraq pêrdêş kerd. Teynon tor Îraqa çî bî, beraber Îron pêrdêş kerd. Teynon tor Tirkîye bî, beraber nizana falan cayê pêrdêş kerd. Teynon tor Sûrîye bî, beraber Tirkîye pêrdêş kerd. Enî danistenê yin, xebatê yin, tiklîyê yin tor nî serdarona esta, ey ra zî yo nibên zaten, ey ra zî yo kongre netewî, yo serok netewî zî binatê xwu nivirazên. Hereket Zazon iz yo hereket gird, beno ku tey dewlet çî ben. Ez ina îdara çîyo zaf xerîb nivînena. Beno ku tey mesela bi lingê AKP ra dewletçî. Tey belkî mon ra MHP dewletçî. Eger şima wazên ewna qid vayse. Ama herekê Zazon şima pêro pîya bikir dewletçî. Ina o mantiq ey serdar şima ê Kird hereketî êsî. Ina mantiq yin o yanî. Şima tesîrê yin monên, ez vana qisûr ci monên. Yê pîyer îşbirlikçî serdaron xwu yê, serdeston xwu yê. Şima qalon yin musên, îdon yin von. Qisûr ci monên. Mi ra pê bonê kursê mi est. Inî kursê. Mi ra cuar Homoyê mi est. Xêj inî çîkê mi çi? Xêj inî çîkê mi çi? Ez a. Ma jî cona anka tiya vona. Îddia nikna. Ez Zaza ya. Zon mi Zaza w. Zon dadî mi Zazakî w. Û miletê mi Zaza ya. Wa bîyer îlimzanê kirdon. Wa îdon mekir. Sey tirkon ona toplama tarîx miyar pîyese. Sonikon mi vaj. Wa sonikon mi vaj. Wa îlimzanê Zazon, edê tirkon, edê dinya. Kom çan ena îlimzanê bên wa bi. Wa bîyer pîyer, wa îspat bikir zonzanê ya. Wa bikir wa vaj ini zon, zon kirdî yo. Mi semê kirdona hezarê gon xwu da. Vêşon têşon menda. Ew cema ez pê sarberz a, dahana ez pê bina sarberz. Ama raştî yona çi ya? Şima qey raştî ra yers bên? Raştî yona çi ya? Raştî ini zona ez a qal kena, kurmonc fom niken, soron fom niken, lor fom niken. Coğrafyê ma yo nîya. Bo etya, ina yo bîna atya. Ina yo bîna atya, her kes daîreyê yi est. Her kes daîreyê pê nameyê yi yo. Her kes çî yen adresî ye. Eke welat ko Kurdistan mona ma nuşt wa, harîte est wa. Îca e yo coğrafya esta. Diyar dumarê xwu re re têcê eşîr kurmoncan amê kot mon, kemonkotê xwu est. Ama ena coğrafya ra yo Zaza hona vona, bajarî yi başûrê welat id çin. Başûrê qişek id çin, eya gird id çin û rojhilat id çin. Çin. Îspat bikin vajin est. Vajin falan Zazay, falan bajar, Urmiye ma vaj pîyer Zazay. Nîyoz nemo yo Zazay. Îspat bikin vajin Afrîn nemo yo Zaza ya. Îspat bikin vajin Süleymaniye nemo yo Zaza ya. Hewlêr nemo yo Zaza ya. Çin çi onayî? La çinik ey ra fom nikên. Îdrîs birê mi. Cey ma ti von soron çin, çine Zazakî fom bik. Çin. Kurmonc est ey fom nikên. En tor Zazona ey en kirdik cîron kurmonc. Mi ra vajê çond heb ambaz tu kurmonc est kî zonok tu qal kên Îdrîs bira Zazakî fom kên. Mi ra vajêr, mi r binusir. Bu ez 51 serrî ya, ez 7 serrî xwu ra nika kurmoncî dêron vona. Û Zazakî dêron vona. Çinê ra, senîk mi hela bî nimûne edî tirkon da, kultur kirdon, kurmoncon tesîrê xwu bi. Kultur kurmoncon Ehmedê Xasî ra, Ehmedê Xanî ra, Mallayê Cizîre, Feqîr Teyron, Mehmed Şêxo, Şakiro, Ehmo, Reso, Eyşeşan. Vaj û vaj, heton sê soy vaj niqedîn, nameyê yin pîrûn zona. Enê kultur oneyîn zengîn tesîrê xwu sêr tirkon iz kerda. Sanatçî tirkon pîyero yi kird nî. Îbrahîm Tatlises kird, Îzzet Altinmeşe tirko ard kerd mo kon îja bin tesîrê kurmoncî mend bû tirk. Bû kurd kurmoncî zon. Îzzet Altinmeşe ew qede. Burhan Çeçan eynî verî vacir. Kird nîya kird nî pîyer. Ama xizmet zon tirkî ke çinê ra? Çunkî tirkon bi zon xwu yo senat nikerdîn, neşkên bikir ma. Honc însono ku kird ardin, vatê kirdonê cuwa ve tercube kerdin, dên wendiş, tirkî senat kerdin mar. Ona nîya, ona nîya. Türk sanat müziği, Yunan müziği. Ama inkey Türk pop müziği est, Türk rock müziği est, Türk arabesk müziği est, Türk caz müziği est. Key mêrik inkey hen yanî. Hem iz Îstanbulij niguri ken. Îzmîrij niguri ken. Inkey hin hacî yin ma nimend. Kultur yin ver şi. Cuwa ver kultur kurdon ver şi. coğrafyê ma d, ma tesîrî mêndi, ma o semed vat ma kird iz, ma o semeda ma kurmancî iz dêr vay, ma sonîk iz vay. Ina pîyer iz raşt a. Ez pê bîleeks yo çî vona. Her wext şima weş ib, yo bînon ri sohbet bikên. Eke yo merdim biyero vacir ki macîr cîron bu Zazacî, ez vona nîxêr, ez vêrnena Zazacî ya. Ez Zaza nîbîn se mi hereket kirdon ca niguretên. Iniz yo îspat. Yo Zaza peresto wişka wişk nezon, vaj ki yo falan kes hereket kirdon desirma û Zaza nûn yo îxanetçî, eyîn iz vona îtiraz mi est. Ti neşkên miletê Zazon letê kir. Ew Zaza û ganî hereket kirdon ca ken, enternasyonel görev xo ken, ew Zaza doy xo ra hes ken, ew Zaza koy xo ra hes ken, ew Zaza welat xo ra hes ken. Sê ey wa Zaza iz înson û şeref iz çin. Ama ene Zaza îllehî mi ra, eg mi ra nûse xeyîn, ene merdim von ez Zazaya kird nîya, ene xeyîn, enî wirdîn riz, tirkî von ya hayır. Enî wirdîn riz nê. Nê xêr. Enî wirdiz xelêt. Enî wirdîn kurmancon ra bêstîyo ma. Hereket kirdon ra bêstîyo ma ra. Hereket kirdon duşmên yo bînonê. Hereket kirdon yewbîyayîşîn çin. Hereket kirdon hereket yo bîno ra xeyînê kê. Vên ra heton inkey kê. Çi wext ça şu tarîx kirdon Kurdistan, Hemîde Alayî ra bîg heton inkey, bütün 28 hereket kirdon ez pêro eger ser nikot, pêro dezon û emon û emzon ey en nizdî. Ey en nizdî. Ey cuar cey xo guret, görev guret, eno yo bîno xeyînê kera. Yo bîno daw dest duşmên xo. Ey ra çiray ser nikot. Ti von, dar maşa niben, kird paşa niben. Ey ra nibî paşa. Êr xo rî yo Saddam gejonê kerd, şi itya ija, şar va tepîya bi name înat kerd. Mala Misfê Nemir yin xebat kerdib yo mîras bi. Kirdon xebat kerdib yo mîras bi. Yo derfet, yo îmkot kot dest. Eke sê yo welat ca est, sêr sero sêr çimon ma. Wa semê miletê xo demokrat ib, waştê ma başqe yo çîk iz çin. Ço eşkene înkar bikir. Her wext şima selamet weş ib. Şima yo bi yo zaf ercê. Fikir şima çi ben wa bib. Çi gere beş yo bînon qal bikir. Çi beş yo bînon fom bikir. Yo merdimo ke Tirk nîyeb se duşmê Tirkon nû, yo merdimo Kird nîyeb duşmê Kirdon nû, yo merdimo Zaza nîyeb se duşmê Zazon nû. Yo merdimo Alman nîyeb se duşmên Alman nû. Yo bini hera bonê dinya ra, hera. Yo bini meqsed çi fom bike. Ey ki ona betal û şital. Bo ey ki derek mi qal kena. Wellahî ez sidî von, min nişen. Hani bana yakışmıyor von ya, min nişen. Ez vajir se, hey itya itya çi ticaret kên, hey itya ica çi guri kên, sinî peron qezenc kên, sinî basaraxê kên, sinî serobêr. O hona sinî duşmê kirdonê. Eyn ra yo tenê mesela sinî duşmê kirdonê. Eyn eşkena vajir. Ez xwu niwazena biyar ciye. Va, qalê mi ken, mi ken xerab. Wi guro ken, guro temîz nû. Sê değeron kirdon ra heqaret ken. Mesela, değer kirdon kom, şima zon ez a kom ri vona. Yo merdimo Mala Misa Berzanî rê, çi kêmonê bina bi. Sê xeyîn, ci ra qal vajê se. O merdim çere ben kird ya. Wa timiz vaj ez kirda. Wa timiz vaj. Yo merdimo, ez çê ra nitersena. Yo merdimo Öcalan ra çî bikir, heqaret bikir. Şo kar gurê yi çin kuen ra 7-8 saet xo wurzen wi bin tesîron tey televîzyonon nîyo ey Başûrî di monen, nîyo ey Tirkîya di monen, nîyo eja eja di çekon nusen duşmenê yi ken. No arkadaş, tey Zaza vîcê duşmenê nî ken. Ez nî Zazon ra vana, hê hendê yin yo gom berzên, yo binî guri bikên, hê hendê kirdon yo binî guri bikên, yo binî xwu bidên sirasnayîş dinya. Wa dinya şima bisnas, şima quwet ib. Hema bêrên rexne bikên ênon. Hema bêrên heq şima rexnê ez kirdon ir. Dewletê Tirk pê înkar kerd. Ya doy min, bayraqê Tirkîya ha ronê ya. Qereqol Tirkîya ronê yo. Mekteb Tirkîya ronê yo. Zon mi yê ey asmîne kên. Tîya ra sadece hereket kirdon wazîfê xo nonca, lemê xo ma cir kên, eleştirîyê xo kên. Ma va ma sey hereket qebul bikên. Enê ciya inî timiz vaj. Ama ti vaj kî biyar, ti kirdona vaj sömürgecî, ti kirdona vajir, nizona enne awe. Ya el însaf. El însaf. Ke meqsed fom bi embazên. Embazê ke guştarî ke meqsed fom bi. Yo bin ma yo bîno fom bike. Eger ke ma tey çî nivon, ey çî semê ma ê vernî nî ma nivon. Ez sê Macîd Cîron. O merdim o hereket kirdon duşmen vînen, o Zazak duşmen vînen, ez jî samîmî nivînina. Ez vona mutlaqa pênê yî cey çîna est. Ine tamam. Ama yo hereket kirdon, yo însan o Zaza xo ra vaj, îlla him ez Zaza nîya kirda, ez vona qisûr ci mon, ti nîyo xo nisirasnên, ti nîyo may pî xo nisirasnên, ti nîyo şarê xo nisirasnên. O nîyo zole te yo ca yağcıtîye kên, destirmaye kên. Qisûr mi ci mon. Enê çi xeletî esta? Her wext şima weş û selamet ê. Siba înşallah to rê, Ziyadîn birê ma yo bername kên. Bîriz to rê Emîn Aslan a. Bînteriz to rê Xoca Mehmet Tuzin o ma seke bo têr hatun Dêrsim weş û war bê, weş û war bê Mehmet Tuzin. Mehmet Tuzin yo qeder giron, değer û ercê şarê ma o. Cuwa ver dewletê Tirkîya de, Almanya Büyük Ateşesi de gure kerdo. Seba Dêrsimî, seba kulturê xo xewitîyawo, aw semeda aw gurî ra erzîyawo. Cuwa pê şîrketê Newroz gurîyawo, xewitîyawo, însanê ke teqawit o. A, heskerdê zonê dadîyê xo, rojê pazar, yanî rojê yoşem, beno bernamê Macîr Cîron. Macîr Cîron, ez niwazen xo biwesifnir. Ez nîna kuçone, miçone, koma dedîqodîyon ken, tor yîna bernamo nikna. Ez merdim o wêrê qelemê xo yo, wêrê kitabê xo yo, wêrê şîrê xo yo, wêrê CDyê xo yo, wêrê saz xo yo, soz xo yo, vatê xo yo, ez tenê merdima programin kena. Ey merdimê bîn iz wêr bî kitabê, bî şîrê, bî sazê, bî sozê, ey zî pîyerê saro çimon Macîr Cîronê, şar Macîr Cîron o. Ama ey kesono ez tor xeftîyen, tor yîna bernamon virazen, sey Gaxon TV, ey kes mon şar mir dest ling hey verdê, bi wendiş xo hey verdê, bi zoney xo hey verdê, bi qelemê xo hey verdê, bi huner xo hey verdê. Ez ona kî yo keso ma sîyer bikir, 10 ser cuwa pê ma sîyer bik, 50 ser cuwa pê ma sîyer bikir. Vajê kalkon ma, aw çax ona bermay, ona zurray, inî vatê vay, ona qal kerd. Bo ma êst, bo ma oney. Gaxon TV bibên endam YouTuber. Şima Macîr Cîron hes nikên aw cîyaw. Macîr Cîron zon dadî şima qal ken. Gaxon TV bibên endom, ambazon xu bişayên endom kên. Wele şima pere ra geb, şima geb ra pere nivîjen. Wele şima bibê endom, şima zon dadî xu ra bên endom. Ez zon dadî şima qise ken, qal ken. Wele îradê mi, îradê mi Macîr Cîron, îrade nê bi peron yen gure êrneş û nîz bi hepson, ez ci ra ca verdina. Ez başûrê welat kota hepis. Mi îradê xu ca niverda. Ez başûrê welat kasêt min û CDyê mi bi qedexe, hema ez qedexo mi honc zon dadî xu ca niverda. Ez ameya Tirkîya ez kota hepis vecîya mi honc zon dadî xu, xebatê xu ca niverda. Û ez êr di aşm pêser mi xêr vêşo monena, ez honc ini zon, ina xebat ca niverdina. Xur şima sinî fom kên, xur şima sinî qeder don ci, nidon ci, o guerê fombîyay şima o. Her wext şima weş ê, hetonê yona rey.